Hello, baengh orn yiem longx yietc zungv mienh muoz camv aac. Longx hnyouv haic, ih hnoi mbuo aengx da'nqaang daaih duqv buangh doic oc. Naaiv ziangh hoc yaauc gau, deix nyei wuov ih hnoi naaiv วันเสาร์, Janx nyei 3 hlaax saeng-2, yie yaac se daaih dingh mv zuqc zoux gong, yaauc gau, duqv kungx nyei oc. Ih hitv naaiv yaac lamh deix hmuangx aqv. Ih hitv naaiv zungv deix nyei lamh zaaic 6 โมง loh. Lamh taux 6 โมง haic, mv baac se yie mangc cuotv bung lungh naaic, deix nyei wuov mba'hnoi naaic ninh lamh deix muotv geh aqv. Caux se buatc jienv mba'hnoi yiem wuov moc gu'nguaaic nyei lamh deix ndortv njiec taux deix nyei wuov wuom-menc gu'nguaaic haic, zueiz gau, buatc ungx ungv nyei. Liuz nor yie yaac lauh deix aqv, mv duqv kungx mingh huaav ndoqv Lake Michigan naaic nziaauc. Dorh jienv ih hnoi naaiv mv zuqc zoux gong liuz yaac kungx nyei, yie haiz oix mingh ndiev ndoqv nziaauc dangh, mangc dangh ndiev ndoqv, mangc dangh ndiev wuom. Lauh deix mv taux liuz yaac se haiz jangx taux nyei, haiz oix mingh nziaauc. Liuz nor yie oix mienh muoz camv meih mbuo haaix dauh duqv kungx wuov gan jiex mingh mangc yie nziaauc oc. Yie ih hnoi se ziux deix mv huaav Lake Michigan nyei dorngx naaiv daaih bun mbuo duqv mangc. Yie ziux deix la'bieiv, ziux deix wuom, ziux deix caux-ziou, ziux deix Janx saau nziaauc lorz haaix daaih bun mbuo duqv mangc duqv hiuv ga'sie wuov mv huaav naaiv yiem West Michigan naaiv ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei yaauc. Wuov dongh mba'hnoi ndortv muotv geh nyei ziangh hoc naaic ninh mba'hnoi naaic ungx ungv nyei nzueic gau. Liuz nor yie oix ziux deix daaih bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh duqv buatc caux jienv oc. Yaac se laengz zingh camv oc. Yiem naaiv mingh meih mbuo gan jiex mingh mangc duqv oc. O, mba'hnoi se yiem wuov gu'nguaaic nzueic gau. Naaiv daaih taux park naaiv oc. Bieqc naaiv park naaiv se hnangv naaiv. Ih hnoi norm biauv sic yiem huaav ni. Huv, yaauc gau. Ih hnoi naaiv gengh se yie daaih taux huaav ndoqv oc, huaav Lake Michigan naaiv nzueic gau. Ih hitv naaiv mba'hnoi muotv geh loh. Nyei ziux deix bun mbuo mangc oc. Ndiev ni mba'hnoi ungx ungv nyei ndiev. Yie daaih mangc norm biauv siqv oc. Norm biauv siqv wuov deix nyei wuov yie loc daaih mangc norm biauv siqv naaiv, nuqv nuqv mv zuqc nyei norm biauv siqv naaiv. Daaih naaiv nziaauc mangc ndoqv mangc Janx lorz haaix oc. Nzueic gau ih hnoi naaiv ziangh hoc aac, yaauc dingc aqv naaiv. Ziux jienv mba'hnoi wuov, nyutc ziux njiec daaih aengv njiec wuom gu'nguaaic daaih njiemv njiemv nyei nzueic gau. Huv, yie laangh nyei ih hnoi naaiv, yaac mv juangv, yaac mv maaih nziaaux. Gengh se yaauc dingc aqv ih hitv naaiv. Hitv deix dangh mba'hnoi ninh ndortv aengx gauh aiv diqv dien nor, ninh aengx gauh siqv, ninh aengx gauh nzueic oc. Nzueic gau ndiev meih mbuo buatc nyei saah. Norm biauv siqv liuz caux norm dongc liuz mba'hnoi yiem jienv ndiev, yiem wuom-menc gu'nguaaic lauh naaiv mba'hnoi ndortv njiec naaic wuom-menc gu'nguaaic loh. Se gorngv mba'hnoi ninh yietv ndortv taux naaic wuom-menc gu'nguaaic liuz nor, ninh ungx ungv nyei nzanc siqv nyei nzueic gau. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv ninh mba'hnoi se hlang diqv dien nyei, mba'hnoi se hlang diqv dien nyei liuz nor ninh yangh hnangv. Ih hitv naaiv ninh yangh hnangv mv baac se daaih nzueic nyei lorqc. Mba'hnoi naaic ninh mv njang ndongc haaix, ninh mv aengv ndongc haaix. Wuov mba'hnoi naaic ninh yangh daaih ungx ungv nyei hnangv. Hitv deix dangh ninh yietv njiec aiv deix liuz ninh nzanc siqv liuz nor nzueic dingc aqv. Mv baac norm ziangh hoc naaiv se daaih kungx nyei, yie naaiv nziaauc yie naaiv. Liuz nor mbuo lomh nzoih gorngv taux wuov mbuo hnyangx-jeiv yietv gox daaih liuz mbuo dingh njiec mv zoux gong, mbuo retire nyei hnoi oc. Ih zanc naaiv mbuo zuqc zorqv diuc jauv daaih gorngv taux mbuo zuqc diuc jauv naaiv, mbuo haaix dauh yaac maaih yiem mbuo nyei hnyouv nyei, mbuo yaac jangx taux hnamv taux diuc jauv nyei. Liuz mbuo yaac mv hiuv duqv, mbuo yaac haiz nzauh heix nyei oc, mbuo mv mengh baeqc, yaac mv hiuv duqv gorngv se wuov mbuo horpc zuqc retire haaix norm hnoi, haaix norm ziangh hoc, haaix zanc. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih nyaanh gaux nyei fai mv gaux. Mbuo oix zuqc maaih nyaanh mbu'ziex liuz mbuo cingx daaih retire duqv. Se dangh mbuo retire nziouv cung liuz mbuo nyaanh mv gaux liuz, dingc hnoi mbuo nyaanh nzengc liuz nor mbuo yaac kouv mi'aqv. Se gorngv mbuo retire zaih cung liuz nor yaac ndortv buonv nyei, mbuo yaac mv duqv yiem mbuo nyei maengc hnangv mbuo oix nor wuov. Liuz ga'mienh yietc dauh ganh maaih yietc dauh nyei sic jauv-louc daaih benx, mv haih fih fih hnangv. Nyei mv haih fih hnangv, meih nyei yaac mv haih fih hnangv, mbuo zorqv daaih beiv mv duqv. Nyei jauv-louc naaic se hnangv nor, yie zoux gong daaih duqv 30 hnyangx mi'aqv. Liuz nor yie siou duqv deix nyaanh nor se huaax daaih daix mv nangc gaux, mv baac se gorngv yie aengx zoux gong mingh 5 hnyangx nor, siou jienv nor se daaih huaax daaih gaux nyei. Yie zuqc yiem naaiv mingh nqa'haav hingv naaic zuqc gatc deix zanv jienv siou nyei nyaanh yiem naaiv mingh 5 hnyangx lungh ndiev naaic, zorqv siou gaux mingh liuz, yie cingx daaih duqv dingh njiec mv zoux gong. Taux norm ziangh hoc naaic yie buangv 54 hnyangx. Liuz nor, yie norm ziangh hoc naaic yie se maaih deix nyaanh daaih gaux bun yie dingh njiec mv zoux gong wuov taaih duqv aqv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv nyei nyaanh yaac mv nangc gaux ndongc haaix. Liuz nor yaac haiz mv gaengh oix dingh. Liuz nyei hnyangx-jeiv yie yaac buangv 49 hnyangx mi'aqv, yaac gox lorqc, mv baac se maaih qaqv henv nyei daaih aengx bun yie zoux gong duqv i ziex hnyangx. Yie yaac haiz oix dingh nziouv nyei oc. Yie haiz mv oix dingh zaih, yie oix dingh nziouv nyei. 54, 55 hnyangx naaic yie zuqc dingh aqv. Dingh nziouv deix daaih dingh hitv kuonx zorqv qaqv bun mbuo nziaauc, bun mbuo duqv njien-youh deix. Zoux gong daaih ndaauv aqv, lauh haic aqv, 30-lengh hnyangx mi'aqv, kouv haic, diev mv duqv aqv. Nyei sin naaic haiz hei jienv mingh, mv haiz diev mv duqv aqv. Gong naaic kouv haic, gong naaic hoic haic yie, zoux taux haaix zanc yaac nyaanh naaic mv haih gaux. Liuz nor yie oix dingh njiec, dingh njiec daaih hitv kuonx, zorqv qaqv daaih nziaauc, mangc deix naaiv lungh ndiev, zoux deix dieh diuc jauv, caux mbuo nyei fu'jueiv nziaauc deix, caux mbuo nyei fun nziaauc deix, caux mbuo nyei domh mienh haih nziaauc doic nziaauc deix. Mv zeiz hnangv naaic ba'laqc zoux gong kouv cuotv mingh zoux taux daic, mv baac daaih hnangv naaiv zoux mv haih gaux. Se gorngv mbuo mv zorqv ziangh hoc cuotv daaih dingh nziouv deix liuz nor, diex hnoi nqa'haav hingv naaic mbuo gox liuz naaic mbuo sin cuotv baengc daaih mbuo mv haih nyei nziaauc aqv, mv haih zoux hnyouv oix mingh haaix dauh, mv haih mingh aqv. Mbuo sin naaic hei njiec daaih, mv henv mv maaih qaqv daaih, oix zoux haaix nyungc mv haih zoux nyei. Taux norm ziangh hoc naaic mbuo hnyouv naaic maaih hnamv duqv taux hnangv, mv baac mbuo sin zaangc mv haih zoux mv duqv. Benx zuqc mbuo cuotv baengc mi'aqv, mbuo sin naaic mv henv mv maaih qaqv, mbuo gox jienv mingh mau jienv mingh hnangv. Mbuo mv maaih dauh daaih gorngv haih hnyangx-jeiv gox duqv yietc liuz. Liuz nor mbuo zinh nyaanh nyei jauv naaic yaac mv fih hnangv oc. Yiem mbuo yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm deic-bung, zinh nyaanh nyei jauv naaic mv fih hnangv. Horpc zuqc maaih mbu'ziex liuz se gaux, horpc zuqc maaih mbu'ziex liuz se daaih dingh duqv naaic, mbuo mv haih gorngv duqv. Gorqv-mienh nyei jauv-louc yaac mv fih hnangv. Mbuo nyei jauv-louc yaac mv fih hnangv. Liuz nor oix zuqc mangc sic samx sic, oix zuqc hiuv duqv ga'sie wuov nyei naaic, nyei buonc naaic gaux nyei fai mv gaux, meih nyei buonc naaic gaux nyei fai mv gaux. Mbuo ganh zorqv daaih cai funx horpc mingh mangc gaax nyaanh mbuoqc naaiv naaiv gaux dingh duqv nyei fai mv duqv. Se gorngv dingh mv duqv liuz mbuo yaac se mv dungx gaengh dingh. Se gorngv mbuo dingh duqv nor, mbuo yaac dingh nziouv deix yaac jaa gauh yaauc jiex bun mbuo. Benx zuqc mv diuc jauv naaiv gorngv daaih naaiv yaac se daaih hnangv naaiv. Benx zuqc wuov deix nyei wuov mbuo dauh dauh nyei sin zaangc naaic mv fih hnangv oc. Dauh baav mienh ninh mbuo maaih baengc daaih ninh mbuo mv haih zoux gong mv duqv liuz nor ninh zuqc dingh nziouv deix. Liuz nor nyei sin naaic se henv nyei, lunx nyei, se maaih qaqv nyei lorqc, ninh aengx zoux lauh deix yaac duqv nyei hnangv nor. Mv baac hnamv zuqc wuov hnyangx-jeiv mv baac gox aqv, 49 hnyangx naaic mv lauh yie horpc zuqc dingh duqv aqv. Yie dingh njiec mingh liuz nor se maaih ziangh hoc daaih bun yie mingh saau nziaauc yiem naaiv lungh ndiev, mangc naaiv lungh ndiev. Benx zuqc naaiv lungh ndiev naaiv nzueic gau, mbuo cuotv ga'seix mbuo yaac se oix zuqc saau nziaauc mangc gormx mingh orqc. Taux norm ziangh hoc naaic mbuo se yiem duqv buangv hnyouv, yiem duqv hnyouv nqaai. Mv zeiz hnangv naaic zoux gauh gong zoux taux daic liuz yaac daaih hnangv naaiv mv duqv mingh nziaauc, mv duqv dingh hitv kuonx hnangv nor gengh kouv dingc aqv. Liuz nor ih hnoi naaiv ziangh hoc ba'laqc yaauc cuotv mingh liuz nor, mba'hnoi yaac ndortv aiv jienv mingh aqv. Liuz nor yie aengx mingh ziux deix video daaih bun mbuo mangc oc. Ih hnoi naaiv mbuo gorngv deix mv deix jauv daaih hnangv nor. Douz mienh muoz camv aac, meih mbuo yietc zungv lomh nzoih caux jienv yie yiem naaiv nziaauc mangc naaiv mba'hnoi ndortv nyei ziangh hoc oc. Yie yiem norm mungv naaiv se heuc Holland, Michigan, liuz ih zanc norm dorngx naaiv heuc Holland State Park nor. Ninh mbuo haih nziaauc nyei dorngx naaiv, ninh mbuo daaih naaiv mbatc mbiauz ziouc wuom lorz haaix, se daaih zengv yaauc camv nyei. Yie yaac se daaih loc daaih oc. Norm dorngx naaiv se nzueic gau, yaauc gau, mv gorngv hoc naaiv. Mba'hnoi ninh muotv geh aqv, ih hitv naaiv nzueic gau. Yie dorh meih mbuo daaih naaiv caux jienv yie naaiv nziaauc naaiv mangc mv huaav wuom, mangc mouc, mangc mba'hnoi muotv geh nyei ziangh hoc. Maaih janx ninh mbuo maaih nyaanh maaiz duqv nzangv, ninh mbuo mingh njiec wuom nziaauc. Liuz ninh mbuo mingh gau, ih hitv hmuangx aqv, liuz nor ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo geh jienv ninh mbuo nzangv nzuonx. Ih hitv mba'hnoi naaic ninh se mv nqaengc aqv, ninh se sienc njiec aqv, ninh mv haih aengv ndongc haaix aqv, se nzueic gau. Mangc gaax wuov, nzueic haic oc. Ih hitv naaiv lungh ninh siqv nyei, norm dorngx naaic gu'nguaaic maengx ninh yaac mbuov deix nyei. Yietv faaux taux naaiv gu'nguaaic naaiv norm dorngx naaiv nor ninh yaac se mbuov mbuov nor. Liuz yietv njiec taux naaiv deix dorngx naaiv nor ninh yaac siqv siqv nor hnangv nor. Yaauc gau nyei naaiv, buatc janx hnangv nor geh nzangv jiex norm biauv-siqv ga'hlen. Ih zanc norm biauv-siqv naaiv, naaiv ninh heuc Big Red nor oc. Big Red naaic se daaih yiem wuov bung ziqc ndoqv, yie mbuo yiem mv bung ziqc ndoqv. Yie mbuo mv haih mingh mv taux, mv maaih nzangv daaih mingh mv duqv. Liuz nor yie mbuo zuqc yiem mv bung mangc mingh hnangv, aamx fangx yiem mv bung aamx mingh hnangv. Norm biauv-siqv naaiv se wuov deix nyei wuov maaih janx eix duqv zuqc camv haic oc. Ninh mbuo yiem dieh norm deic-bung, yiem dieh norm latv nor, yaac daaih naaiv mangc, daaih mangc mv norm biauv naaiv, biauv-siqv naaiv nor heuc Big Red nor naaiv. Naaiv benx ninh nyei lighthouse oc, yiem naaiv Lake Michigan naaiv. Norm dorngx naaiv se daaih benx ninh mbuo nyei tunnel wuov maaih nzangv jiex naaiv. Ninh mbuo geh nzangv mingh bieqc ndoqv nyei ziangh hoc aengx zuqc gan naaiv mingh. Mingh liuz ninh mbuo nzuonx nyei coc daaih aengx zuqc bieqc mv diuh channel gan mv diuh channel naaiv nzuonx. Benx zuqc mv norm channel naaiv nor gorqv daaih hnangv nor naaiv zoux daaih bun nzangv bieqc bieqc zuqc cuotv. Ninh mbuo maaih dang ziux jienv nyei. Mbuo haaix dauh maaih nzangv yaac se zeiz mbuo daaih njiec wuom naaic mbuo daaih zuqc daaih mv norm dorngx njiec naaiv. Liuz ninh mbuo se daaih haih buatc hiuv duqv se wuov, ov, mbuo naaic maaih nzangv, mbuo mingh ndiev ndoqv nziaauc. Naaic Lake Michigan naaic se benx domh ndoqv, ndoqv naaic ba'laqc hlo cung mingh gamh nziex haic. Ninh mbuo oix zuqc mangc jienv nyei, oix zuqc hiuv duqv se wuov haaix dauh mingh haaix dauh nzuonx. Se gorngv haaix dauh mingh liuz mv nzuonx naaic, deix nyei wuov ninh oix hiuv duqv hnangv nor nyei naaic. Ih zanc mv diuh ndoqv hlo haic oc, Lake Michigan naaiv, yiem mv bung naaiv Michigan liuz mingh dorng huaav bung naaic se taux Chicago wuov bung. Ih zanc naaiv yie mbuo yiem mv bung naaiv daaih mangc, daaih weih mangc jienv Chicago lorqc, geh jienv nzangv baengx zaqc nyei mingh naaic se daaih taux Chicago nyei aqv, daaih hnangv nor. Naaiv gengh nzueic dingc aqv. Naaiv hitv naaiv mba'hnoi njiec aiv hnangv nor daaih naaiv ungv-ungv nyei nzueic dingc loh. Yaac se longx hnyouv haic oc, duqv maaih mienh muoz camv daaih caux jienv yie mangc naaiv mba'hnoi ndortv nyei ziangh hoc naaiv. Yie oix meih mbuo mangc liuz, se gorngv meih mbuo eix duqv zuqc nor, se sung norm mbu'ndongx nyei biei. Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc waac oix caux yie gorngv wuov nor, se fiev deix nzaangc daaih lorz yie oc. Mbuo lomh nzoih wuov nyei gorngv waac jiex mingh jiex daaih naaiv nziaauc yaauc nyei. Buatc norm nzaangc dorn nyei naaiv nzuonx maengx naaiv nzueic ga'naaiv. Mv nzunc yie daaih naaiv fatv diqv dien liuz ziux daaih naaiv. Mba'hnoi ih hitv nzueic gorngv ga'wuov. Naaiv ninh mba'hnoi ndortv siepv cung mingh tiux jienv daaih go nyei, mv baac se buatc hnangv naaiv hnangv. Hitv deix dangh yie aengx ziux fatv diqv dien bun meih mbuo mangc oc. Yie ziux fatv duqv ndongc naaiv liuz hnangv. Se gorngv yie ba'laqc ziux fatv cung liuz nor, ninh yaac mv nzueic aqv, ninh mv njang aqv. Ziux duqv ndongc naaiv liuz hnangv, se daaih nzueic duqv ndongc naaiv liuz hnangv oc. Huaax daaih daaih mienh camv meih mbuo buatc liuz, mv baac meih mbuo eix duqv zuqc camv nyei. Se gorngv meih mbuo buatc liuz, meih mbuo eix duqv zuqc nor, sung norm mbu'ndongx nyei biei oc. Mangc gaax huaav wuov maaih deix janx souv jienv naaic nziaauc nyei naaic mangc ni. Go nyei ninh huaav gauh duqv buatc nzueic mbuo lorqc, ninh yiem nitv gauh fatv deix. Mba'hnoi nzueic gau mangc gaax wuov. Mba'hnoi ndortv taux wuom-menc gu'nguaaic daaih oc, norm ziangh hoc naaiv. Ninh liemh zeih njiec siepv gau, naaiv mbuo m'zing daaih zuqc mangc jienv yiem. Se gorngv mbuo mv mangc, dangh nor ninh muotv nor mbuo mv duqv buatc lorqc. Ndortv njiec siepv gau, gaax wuov, muotv jienv mingh, muotv siepv gau. Naaiv gengh souv jienv naaiv mangc jienv mba'hnoi hnangv nor muotv jienv njiec hnangv nor, naaiv gengh se yaauc gau, a'hneiv gau, zoux bun yie hnyouv kuh yiem gau. Duqv buatc mba'hnoi hnangv nor, zoux bun mbuo hnyouv njien-youh, hnyouv kuh yiem. Maaih mba'hnoi daaih hnangv nor bun mbuo maaih maengc yiem naaiv lungh ndiev. Naaiv lungh ndiev naaiv mv maaih mba'hnoi liuz nor, mbuo lungh ndiev naaiv maiv maengc maiv hmuangx nyei. Hnoi-hnoi naaiv mbuo lungh njang naaic se daaih weic laaix mba'hnoi, maaih mba'hnoi daaih liuz, ziux daaih liuz bun yietc zungv ga'mienh camv, bun wuov animal caux ndiangx miev haaix nyungc yaac daaih maaih maengc ziangh nyei naaiv lungh ndiev. Se gorngv maaih mba'hnoi liuz nor, norm lungh ndiev naaiv maiv maengc maiv hmuangx nyei, mv haih ziangh aqv. Se maaih mba'hnoi hnoi-hnoi daaih cuotv hnangv nor bun mbuo duqv buatc. Hnoi-hnoi duqv buatc mba'hnoi muotv, mba'hnoi cuotv hnangv nor naaiv gengh se zoux bun mbuo hnyouv njien-youh kuh yiem gau oc. Gaax ninh za'gengh maengc lorqc naaiv, gengh siepv njiec siepv gau, gorngv gau waac liuz ninh mba'hnoi daaih zungv muotv ih zanc norm ziangh hoc aqv. Ih hitv naaiv mba'hnoi ninh ndortv muotv nyei aqv, mv baac lungh naaic se ungv-ungv nyei, se nzueic camv nyei. Yie ziux diqv dien naaiv daaih bun meih mbuo duqv buatc hiuv duqv se wuov maaih janx daaih nziaauc mangc camv gau oc. Mangc ga'naaiv, mv deix janx naaiv gengh se daaih naaiv souv jienv naaiv mangc naaiv mba'hnoi muotv geh camv gau. Yiem nyei kaav nqaang yaac camv, yiem mv ndaangc yaac camv, dauh dauh daaih souv jienv naaiv mangc norm mba'hnoi muotv geh, gengh se yaauc dingc aqv naaiv. Aengx jiex daaih taux mv bung naaiv wuov ndiev naaic se nzueic gau oc. Ninh maaih dorngx wuov ndiev bun janx yangh jauv mingh ndiev. Ndiev norm dorngx naaic ninh mbuo zoux daaih naaic bun mbuo yangh jauv mingh ndiev nziaauc. Norm dorngx naaic ninh benx douz, benx wuov light wuov bun nziaangv bieqc hiuv duqv se wuov gan haaix daaih. Norm dorngx naaic ninh heuc pier nor, ninh yangh jienv jauv mingh naaic nziaauc naaic se heuc pier nor. Yie yiem huaav ba'laqc go cung mingh, yie ziux mingh mv taux. Yie mv haih mingh mv taux daaih ziux bun mbuo mangc liuz, yie zuqc yiem huaav go nyei haih ziux mingh. Nzangv-ndaix mbui gau. Mangc gaax mv bung lungh mv baac se nzueic nyei naaiv mv bung naaiv, nyutc Yietv ziux daaih mv bung naaiv aengx daaih mv bung mv baac nzueic nyei oc. Naaiv ninh zoux 40 million nyaanh nor se zoux duqv ziangx hnangv nor. Hlo gau, ih zanc naaiv mbuo yiem go mangc mingh hnangv naaiv hnangv, mbuo geh ceix daaih yiem go mangc njiec nor hlo dingc aqv loh naaiv. Benx sutv loh, dongh daaih janx yiem norm biauv naaic butv zoih dingc aqv. Ninh benx jiex butv zoih jiex yiem naaiv Michigan naaiv. O, ninh douz zieqc, ninh njapc nyangv njapc nyangv deix ninh. Zieqc, nzanc siqv nzanc siqv. Lungh nzanc siqv nyei hnangv naaiv nzueic gau nqox. Mangc gaax hnangv nor naaiv nzueic gau, maaih mv aax, norm kaengx gitv jienv yiem zaaix mv bung naaiv, nzueic nyei hnangv nor. Nzueic gau nyei, ih hitv naaiv sekv-sekv nyei, janx nzuonx nzengc yaac mv maaih haaix dauh yie ganh nyei naaiv hnangv. Namx nyei mv baac yie ganh nduqc dauh yie naaiv hnangv, hmuangx nyei naaiv. Nziaauc mangc mv norm biauv. Nzueic dingc loh, ih hitv naaiv gengh se sekv-sekv nyei, zoux bun mbuo hnyouv njien-youh gau, kuh yiem gau. Ga'naaiv nzueic gau.